Seulama 23 thon meutuah, Rasulullah berjuang di Mekah. Troh rekomendasi daripada Allah Subhanahu wa Taala melalui saboh ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Óh treun ayat nyoe, banmandum sahabat bahagia, banmandum sahabat bergembira. Cuma sidroe sahabat nyang hana bahagia, yaitu Abu Bakar. Abu Bakar neuwoe rumoh neuklik neurok ie mata. Sehingga tangisan Abu Bakar seumaken rayeuk dideungoe lé para sahabat-sahabat nyang laén. Sahabat nyang laén geujak bak Abu Bakar, "Abu Bakar, pakon neuklik? Padahai lé Allah Taala ka lheueh neupeugah, peue nyang ka lheueh neupeujuangkan, uroe nyoe ka neupeutroh lagée ban hajat." Abu Bakar neukheun, "Sahabat lôn, peu kheueh lé gata hana tateupeue, bila mana saboh-saboh peukara ka seuleusai, bila mana saboh-saboh peukara ka siap, maka nyang nampak daripada peukara nyan adalah keukurangan demi keukurangan." Meunurot lôn, kheun Abu Bakar, treun ayat al-yauma mempertandakan wafeuet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alal khilaf, mak, na nyang peugah 23 uroe óh treun ayat, na nyang peugah leubeh, na nyang peugah kureueng, teujadilah musibah nyang cukôp rayeuk, yaitu wafeuet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saát Rasulullah ka teubujur kaku di ateueh tika, tiba-tiba mak meutuah, na ureuëng jak tok-tok pintoe luwa. Neubeudôh Fatimah neujak buka pintoe, neukalon him laén ho teungku jak. Lôn keuneuk meurumpok ngon Rasulullah. Teungku, baginda i rumoh lam keuadaan sakét. Neugisa keu laén mantong. Neutôb pintoe lé Fatimah, neubalek lom bak Rasulullah. Dudoe lé Rasulullah neutanyong, "Fatimah, soe sayang Fatimah?" "Hom ayah, hantom lôn kalon ureuëng nyan ayah." "Fatimah, nyang troh nyan nyang kheueh nyang peupisah antara lakoe ngon peurumoh. Nyang troh nyan Fatimah nyang peuputoh keulezatan dunia. Nyang troh nyan itulah malakul maut." Óh ban geudeungoe lagée nyan haba lé Fatimah neucok jaroe neutôb muka neurok ie mata. Malek maut nyang na i luwa neutamong dalam rumoh Rasulullah untuk menjalankan tugasnya. Neuduek bak gaki Rasulullah, neutarek nyawöng Rasulullah peurlahan-lahan, peurlahan-lahan, bacut, bacut, bacut. Sahabat neupaleng muka. Fatimah juga neupaleng muka. Dudoe lé Nabi neutanyong sahabat lôn, "Pakon lé gata tapaleng muka? Peu kheueh gata ka hi luwa takalon muka lôn?" Kheun Rasulullah, "Kamoe sang hi han teuga até, uroe nyoe ureuëng nyang neusayang lé Allah, kekasih Allah, meupisah antara nyawöng ngon badan." Malek maut teutap menjalankan tugasnya, peurlahan-lahan, peurlahan-lahan mak meutuah. Óh watée troh bak rukung, lé Nabi Muhammad neumohon bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Rupanya sakét that sakratul maut nyoe, ya Allah. Rupanya sakét that maté nyoe, ya Allah. Ya Allah, neubri keu Allah sakét sakratul maut. Bék jiteumieng rasa lé para umat-umat lôn, ya Allah. Bék jiteumieng rasa lé para umat lôn, ya Allah. Bah neubi keu lôn mantong sakét nyoe mandum, ya Allah. Bék neubri teuhadab umat lôn, ya Allah." Nyan ban gaséh mak, nyan ban cinta Rasulullah mak keupada umat, sehingga sakét sakratul maut bék tateumieng rasa lé para geutanyoe. Namun, ngon mukjizat, lé Nabi Muhammad mak hana neurasa sakét sakratul maut. Nyang keuneuk peugah mak meutuah peue? Óh watée lahé Nabi Muhammad, nyang neuucab, "Ummati, ummati." Óh watée keuneuk wafeuet mak meutuah, Rasulullah neumohon bak Allah Taala gaséh sayang keupada tanyoe. Maka mak, meunyoe meuseudub takhanduri maulid mak meutuah, sang hi hana seubeurapa lom bukti cinta tanyoe keupada Rasulullah. Akan teutapi mak meutuah tapeubuet peue-peue mantong nyang memang neucinta lé Nabi, peue-peue mantong nyang memang neugalak lé Nabi. Salah saboh jih mak meutuah, peukara nyang neugalak lé Nabi, yaitu tapeujamé aneuk yatim, tasantuni aneuk yatim. Bunoe uroe na santuni yatim ku? Alhamdulillah. Mak, lé Nabi neukheun lam saboh hadis, "Ana wa kafilul yatimi fil jannah." Lôn cukôp toe dalam syeuruga deungon ureuëng-ureuëng nyang sayang teuhadab aneuk yatim. Toe Rasulullah ngon ureuëng nyang sayang teuhadab aneuk yatim, peureuseh jaroe teungoh ngon jaroe teulunjuk, nyan ban toe. Pakon Rasulullah sayang teuhadab ureuëng nyang sayang teuhadab aneuk yatim? Karena pribadi droeneuh Rasulullah yatim, maka penderitaan yang dirasakan oleh aneuk yatim awai Rasul nyang rasakan mak meutuah. Ureuëng Arab mak meutuah óh lheueh suboh geutreun u peukan jak mita raseuki peue-peue nyang jeuet. Óh ka na meurumpok raseuki po-po siploh geuwoe u rumoh. Sahabat Nabi ngon Nabi mantong ubit-ubit mak geumén ubak kurma. Óh watée geuwoe ayah-ayah ngon Nabi tu, Ikheun lé Nabi Muhammad, "Kamoe han lé meu'en ngon gata Muhammad. Kamoe ka abéh keu ayah dum, kamoe keuneuk meurumpok ngon ayah Muhammad." Sehingga plueng dum ngon Nabi jak meurumpok ngon ayah. Geukalon lé Nabi mak, gob jicom dum ayah. Lé Nabi juga neucom ayah, rupanya óh neucom teuleunteng boh idong bak keuruma. Neukalon gob neuwa dum ayah, lé Nabi juga neuwa ayah, rupanya óh neuwa teuleunteng jaroe ateueh bak keuruma. Neuwoe rumoh neutanyong bak amak, "Mak, gob na dum ayah mak, ilôn ho ayah lôn?" Aminah mi óh geudeungoe nyan sang-sang seungka. "Muhammad, na aneuk ayah gata." "Mak, pat mak ayah lôn? Na saban mak ayah lôn ngon ayah gob?" "Saban aneuk meutuwah. Hana neuteupeue bahwa ayah ka wafeuet." "Mak, meunyoe memang ayah sayang keu lôn mak, mak pakon ayah hana geuwoe-woe mak?" "Aneuk meutuwah, geuwoe ayah aneuk meutuwah." "Pat mak ayah?" "Na aneuk meutuwah." "Mak, neuba lôn bak ayah mak. Lôn hawa lôn mak neuk meurumpok ngon ayah mak. Lôn mak hawa lôn mak beugeucom lé ayah mak. Lôn mak hawa lôn mak beugeubloe oleh-oleh lé ayah lagèe ngon lôn mak." "Aneuk meutuwah, singoh tajak bak ayah. Keu teungoh uroe mak meunyoe bak surah geutanyoe, deumeukoh saboh kulah bu hai mak neujak." Rupanya ho neuba bak kuburan, lé Nabi hana neuteupeue bahwa ayah ka wafeuet. Peurlahan-lahan, peurlahan-lahan, Aminah óh watèe ban troh lam kuburan seumaken seungkak laju-laju. Lé Nabi neutanyong, "Mak, ka toe mak ayah?" "Ka aneuk meutuwah, jak jih bacut teuk aneuk meutuwah." Óh ban troh bak kuburan, geukheun lé Aminah, "Muhammad, nyoe keuh nyoe Muhammad ayah gata Muhammad. Nyang na batèe bak ulèe, nyang na batèe bak aki Muhammad. Ayah gata ka neuwoe bak Allah." "Mak, peue cit neupeugah mak ayah lôn saban ayah gob mak? Mak, peue cit neupeugah ayah lôn mantong mak? Lôn mak uroe nyoe han lôn woe mak, lôn éh sajan ayah mak. Lôn com ayah mak. Lôn mak hawa lôn mak beugeubloe oleh-oleh lé ayah mak. Lôn mak hawa lôn mak beugeu'um lé ayah mak. Lôn mak han lôn woe mak, lôn éh sajan ayah mak." "Aneuk meutuwah, saba aneuk meutuwah, beudôh neujak woe. Uroe nyoe gata nyang jeuet keu yatim aneuk meutuwah, kadang singoh nyang jeuet keu yatim aneuk gob aneuk meutuwah, beudôh neujak woe. Maka han mustahil mak meutuwah. Kadang maulid nyoe aneuk tanyoe nyang jeuet keu yatim, kadang maulid baroesa aneuk gob. Han mustahil mak meutuwah, maulid nyang akan datang, terkadang aneuk geutanyoe nyang akan jeuet keu yatim. Maka sipo até hai mak han meudarah até. Di saat aneuk nyang mantong ubit-ubit, hana soe peureumeun, hana soe ngieng kalon, leubeh-leubeh óh watèe uroe raya mak meutuwah. Óh watèe uroe raya rab mak meugang takalon ureueng-ureueng inong janda tu, nyang geuteubiet keudè poh-poh 2, itanyong lé aneuk rumoh, "Mak, pakon mak hana neujak bloe sie lom?" Geuseuôt lé mak, "Aneuk meutuwah, jak ateueh tabloe." Padahai kiban geujak lé mak péng cuma 60 ribèe sagai. Geujak jula-jula bacut kadang na sie nyang hi-hi murah bacut. Lé aneuk yatim nyang kadang meudempet rumoh ngon ureueng kaya. Bak rumoh ureueng kaya nyan makanan cukôp mangat-mangat, geutagun keu sie. Óh watèe geutagun keu sie, itamong lam ceulah-ceulah rumoh ureueng gasien. Itamong lam ceulah-ceulah rumoh aneuk yatim. Lé aneuk yatim nyang kadang meuli beuklam dari pajoh bu. Ikheun bak mak, "Mak, karab uroe raya mak meutuwah. Lôn mak hawa lôn mak bajèe barô lagèe ngon lôn mak. Lôn mak hawa lôn bajèe barô lagèe ngon lôn mak, lagèe silop lagèe ngon lôn mak. Ileue lagèe ngon lôn mak meutuwah." "Aneuk meutuwah, saba aneuk mak, hana péng aneuk meutuwah, pakèk ju aneuk bajèe awai." "Mak, kiban mak lôn pakèk bajèe awai? Bajèe awai ka beukah." "Aneuk meutuwah, eunteuk jih mak cop aneuk meutuwah." Maka ureueng syik lôn sekalian, ke depannya, lé geutanyoe bèk cuma bak maulid mantong tasantuni aneuk yatim. Óh watèe mak meugang rab puasa, rab uroe raya mak meutuwah, tapeujamé aneuk yatim. Bèk sampai mak meutuwah tapeurô ie mata aneuk yatim. Bila mana na hajat mak, na kaôi teuh mak meutuwah, tahôi aneuk yatim, takheun tameudoa mak meutuwah, tayue amin bak aneuk yatim. Doa aneuk yatim geuistijabah lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak hadirin syik lôn nyang lôn tuan peumulia. Makanya, tanyoe nyang neubri keulebihan harta lé Allah Taala, bèk sagai-sagai tapeusia-sia aneuk yatim. Makanya mak, nyoe takalon nyoe masa, dubna le kadang aneuk yatim putôh peundidikan. Kadang na aneuk yatim di gampông hana meuho jak, tanyoe nyang na neubri keulebihan harta lé Allah Taala, tacok aneuk yatim nyan tamé bak dayah, tabiayai lé geutanyoe. Insya Allah ngon nyan kadang mak meutuwah tanyoe geusayang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, ya Allah.